Le barbu des haies. L'air nous prépare à son arrivée. Impossible d'ignorer la présence du barbu des haies. Il s'impose à notre nez longtemps avant que nos yeux incrédules ne le découvrent. Les fées couvrent jambes et seins, les gnomes s'éloignent prudemment. Le barbu des haies n'a trouvé le chemin du tailleur qu'une fois, et celui du barbier, jamais. Cet être miraculeux de grâce et de naïveté transporte dans sa tête un monde parallèle et dans ses poches des graines de menhir. Son froc est une loque, les lambeaux forment une traîne grisâtre au couple noir de ses pieds griffus, les fiancés de la poussière. Il te salue en t'embrassant de toute sa barbe pleine de miettes. Il te serre contre lui un peu trop longtemps. Et tu pleures car tes narines ne peuvent se fermer. Son regard traîne sur les tétons et les fions libres des païennes qui s'attendaient plutôt à voir un jeune et vigoureux corps nu que ce barbu tactile peu ragoûtant. Pourtant, une année, un hiver plus exactement, le barbu des haies décida de prendre un bain. Peu expérimenté avec les pratiques de l'hygiène, il sortit nu et se jeta dans le ru. L'eau glacée ballottait ses parties grelottantes, pétrifiait ses pieds de glace, figeait ses tripes de froid. Le barbu des haies se métamorphosa en barbu bleu. Une matriarche asatruesque présente recueillit alors ce petit druide sauvage tout trempé, tout tremblant. Un sermon et une salle de bain plus tard, le barbu des haies fleuries resplendissait stupidement. Plus aucune excuse ne lui était servie pour se garder de lui au moment des adieux. Ta tache de fion nécessite savon.